Ned fãa pa segd n zĩnd zaalem ye. Ned fãa segd n talla a nug tʋʋmne n na yɩlẽ paam n sõng a meng la a sõnga zak rẽmba. Parce que fãa n zĩ zaalem f wat n tʋma sẽn pa segde. Bõn wakat kãngã mosã, fo me sã n yaa ned sẽn dat tʋʋlgã rẽnd bala, sõm yik n kẽ tʋʋmd noorã pʋgẽ, tʋme yiis f tʋʋlg n des tʋʋlgã rende ya wotone. Mam me yet nebã, soyez des producteurs, ne soyez pas des consommateurs. Rũndã rũndã zu-loeesã yaa wʋsgo sẽn kẽed ne nugr tʋʋmã wɛɛngẽ, hal tɩ kom-biibã la pagb kẽer namsdẽ n baood b beoog vɩɩmã neere. Nangã kɩtame tɩ neb kẽer zoet n baood paang nana wã zĩigã. Tõnd Burkina ka, b sã n sigl wags taaba n dat n dɩk la ansaara nugr tʋʋm-tʋmdba, d yãtame tɩ b sã n dat wala neb 90, yaa neb tuska tɛk n kẽed wags taabã pʋgẽ. Tɩ tõnd sokd d mense, bõe yĩng tɩ kom-biibã pa waɩd ne entreprenariat wã, tɩ yaa ned fãa wɩka meng n yɩ toor neda n baood n dat n lebg fonctionnaire namba. Rẽ n so tɩ d yik n kẽ wa yugi tẽngã pʋgẽ na n pẽneg neb kẽerã sẽn tik nug tʋʋmã n vʋyã n na n bãng yɛla võore. Rĩnga kom-biibã pa tagsdɛ tɩ koos neda tʋʋm bal la tʋʋm sẽn tar yõodo. Yaa mentalité ning bas n zãms tõnd sẽn kaoose, parce que pĩnda fonctionnaire namba ra pa waooge, tɩ fo me sẽn tõog n lebg fonctionnaire n tar salaire ba gɛta fo wa nen-bedre. Bõe a yel sã n zame la loakãngã n kɩtame tɩ neb pa nangd n nug tʋʋm rãmbã ba ka kaood meng n ligd yɩɩd fonctionnaire wã. Fo pa tõe n zĩnd fo zak wã tɩ tʋʋmã wa mik foo be. Fo pa tõe n zĩnd gẽrẽ wã zĩigi tɩ tʋʋmã wa mik foo be. Tʋʋmã yaa baoobo. Sẽn na n yɩl n tɩ kom-pugli wã beoog vɩɩmã yɩ neere, a Pascaline Sawadgo sẽn be Kaya soogã rɩka rẽ n maana zu-loɛɛga. Kom-pugli wã sã n paam n bãng nug tʋʋma, b na n tõogame n zãb mense la b kell n kogl b burkĩndã. Tõnd sã n dɩk yam n yetɩ tõnd tara gãng n gɛsg sẽn yaa b tõog n sõng kom-pugl tɩ b tõog n ges b beoog vɩɩmã na yɩ neerã, yaa tɩ zãmsgã b sẽn paamdã a na n sõngame tɩ b paam tʋʋmde n tõog n sõng b menga. Tɩ bala yãmb neeme tɩ wakat ninga b sã n pa tar tʋʋmd n na n tik n tʋme, a yaa yãmb fãa sẽn mi wã la wat n yaa tõnd sẽn pa rata bala na n yɩ. D leb n yɩ bãngme tɩ tõnd beoogã zamaan metba yaa tõnd koamba. Tõnd yɩ pa ka bɛɛle, tõnd lebga kae la beoog Burkina Faso metba yaa koam ning sẽn na n yikdba. Rɩl b sã n paam zãmsgã, b na n bãngame tɩ ninsaal sẽn yik fãa segd n tikame n kaaga tʋʋlga n bao n ninga noorẽ wã talla Burkina, tɩ Wẽnnaam sã n leb n wa kɩt tɩ yẽ me kẽ yiri t'a tõog n leb n yɩ kõ koam zãms kãnga tɩ beoog vɩɩmã ket n yaa neer n dɛbda. Yaa rẽ me n kɩt tɩ tõnd me yɩ n gilgde koosd wotone ad yaa safãn dãmba karemba, yẽ me la tõnd me yit n tʋmd n sõngd d mense la d yãkd n tʋʋmd wa rogdba tɩ bãmb me ning doose, tõnd me ket n yit tɩ tʋʋsba tɩ yaa sõma, la tõnd gõod tẽms wʋsgo. Bũmb fãa tara sɩngre. Ned pa rogd rũndã n yaa bɩ-pɛɛlga yik vɛk n beoogr n lebg kãsem ye. A Erik Korgo la neb kẽer sẽn dɩk entreprenariat wã maan b sũurẽ bũmba n dɩta yõod rũndã wã kõta tõnd rẽ kaseto. Bãmb sɩnga wãn wãna. 99 la m wa wa yuge ye ne kut weefo wa sɩng tʋʋmã zãmsgo n patron yʋla a Vincent Yãmpa yaa wĩndg ra wã. Wala yẽ la nengẽ la m wa n zãms tʋʋmã 2007 la m yaool n detas n sɩng n meng tʋʋma. Bon, sɛ ne mam sẽn na n sɩng tʋʋma, m tõe n yeelame tɩ hal école primaire wã, parce que m sẽn kẽ karengã yã karsaambã sẽn gʋlse dessin ali ɛvɛti wã tableau zugu al CP1 wã, mam rɩkame ardoise n togs n maane. Donc yẽ yem n pipi tʋʋmde, parce que rẽ kudgẽ m da maanda kombã cahier de présentation namba n deedem école ligdi tar n tarẽ karen-biis wʋsg wa n watẽ école zẽmsɛ tẽ zẽmsɛ. Donc tɩ wa sekd mame fɛt teed raabo, wa sekd mame karengã teed pʋɩ-sʋka yaoobo hal n tʋg n tã lycée wã. Donc mam sẽn wa n ta lycée wã troisième, mam zãmsa calligraphie wã, vacance namba mam zãmsa calligraphie wã n paas dessin wã. Donc tɩ tʋʋmda lebg n tall pãng bilfu. Donc rẽ tɛka tɩ mam yeel mam pʋg yãanga t'a base karengã yaoob tɩ mam na n débrouilleme. Donc tɩ tall woto n tã 2003. Donc mam sẽn sãag rẽ pʋgẽ, wakat wã n zĩnd tɩ téléphone namba ba ningra musique namba a ne ordinateur namba. Donc tɩ mam nidg pãng n paam mam ordinateur. Yɩle mam sẽn paam mam ordinateur n na ningd musique namba, mam kell n vaɩs ordinateur pʋgẽ n bao bio-zẽem sẽn paase tɩ m tʋg n zãms 16 namba, zãms ordinateur zug dessin namba maanego. Donc tɩ rẽ kɩt mam wa pak secrétariat public. Donc mam sẽn pak secrétariat public, tʋʋmã kẽer la ba mi wat n kõt maam tɩ tʋʋmã yet tɩ la tɩ mam kẽng wag n tɩ maane. Yɩl mam sẽn kẽngd wag n tʋgd n maandẽ wã, mam getdmã me tʋʋmã sẽn ya modɛlga ninga tɩ wã kẽes mam imprimerie wã pʋgẽ. Donc tɩ mam kell n wa ne mam appareil kɩdsa, ya sɩda tɩ ra pa imprimerie appareil nan be la mam ra débrouilleme n kell n bricoledba tɩ ba sakd ne tʋʋmã kẽerɛ sɛ ne imprimerie wã tʋʋma. Donc bil bilfa 2010 mam créé m registre de commerce lebg officiel na n sɩng marché public namba maanego. Mam yeel n bal mam da rat n yɩ pãnemda, hal mam ya kɩdg fãa tẽma. Wala ba tõnd n wa n be rooda yoobe, b sẽn yiis tõnd 10 heures wotone, m sɩngda nebã zut pãnengo n gũude bɩ wa m na n kẽ wa 10h30 wotone. Donc mam sẽn kẽ école la, mam sẽn kẽ classe pʋga, bon, m karemdame hal m karemame hal n tʋg n ta seconde. Voilà, la mam tagsã fãa ket n ya salon wã bala mam dat n kẽng. Mam wa n kẽ ka mam ligd fãa fas n be paoos wã fo yɩl kobs tãnd 45 ma 50. Ligrã pa tar kobs naase, mam mi Côte d'Ivoire wã ka. Yaa mam kele namba la m wa ne la m wa ne n bãngre. M wa n ta yʋʋmã tã loog kudg mosã neb wa n kõ confiance mosã bãng tɩ m sɩd mi tʋʋma tɩ tʋʋm na n sɩng tʋʋmda. Tɩ m sɩng ligd bĩngd bil bilfu bil bilfu. M wa n paam ligd n ta tusa tãaba nin-kẽem be be tɩ m kõt yẽ ligd tɩ bĩngde. M sɩng rɩ woto tɩ maande. Biismã boata la mam deng n bao yẽnda n kɩbg n ningd ligdã kɩdg kɩdg kɩdga haya la m le kẽng n tɩ pak kõn kodɛke n maan bil bilfu pagba wat n gilgd n deede bil bilfu. Mam sẽn maan wotone wã chuiga se wa kɩma mudg n ta kodɛk n yak ligdã haya wata n deng n dee tol biisã wãna n degle n dee bõe biisã mam maanam teeda bil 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 wotone wata mam be zĩig ninga wã sẽn pa mam pa yik ne ligd wʋsgo n taa n tĩims restaurant ayo mam na sɩng restaurant m sɩnga ne tus-piiga tus-piig la mam sɩnge nebã sãn ta kẽ sebgã sã wat dẽnd mam tɩ rɩɩbã kẽes pʋgẽ n bo bũmb n ludi la rũndã rũndã wã wẽnd pẽgr be be. Voilà, ya bilu bilu voilà n ta rũndã mam sẽn bee wã ket nan pa ta ye laad ket n bõosda wẽnde. D bãng tɩ tʋʋm buudã fãa pʋgẽ zu-loees pa kongd ye. F pa tõe n sɩng tʋʋmd rũndã tɩ yaa nana nana yol-yol ye. Rɩlame tɩ f namsɛ yaool n dɛɛ yõodo. Yaa sũ-tõog soaba n yũud nag-kir-biisẽ moos kibare. Tʋʋm noor t'a n zãmse n tole d fo paama moe to mam meng sẽn na n sɩnga pa yɩ nana ye wala yẽnda wã yẽ tolg n pa yɩ nana meng baa kɩdga ye pa yɩ nana wã tõnd t'a n lakame tɩ daa ning menga paam ligd n dɩ wa n dɩ midi wã rɩɩb yaa tʋʋmde paam ligd n yao roogã yaa tʋʋmde courant yaa tʋʋmde la ne ning mam sẽn na wa naaga mam sẽn yet n petit frère zo wã il a été vraiment compréhensif ara yaa ned sẽn yaa n faam sõma donc yẽ n kɩtɛ tɩ d pa nams kẽeng ye wala pa nams kẽengã yaa zug pʋgã pa namsa sinon yĩng namsgã yẽ pa tõe tɩ d pa namse bala b sã n tʋg n zĩnd yibeoog n tʋg n ta zaabr tɩ pa paam n dɩ sõma aya pa nana ye donc tɩ hal entre temps meng tɩ zaka rẽmb wa maan tɩ pa pagd la fo lebg n wa mam yet no yedi rao kẽngd n bal tɩ tɩ wɩnge la m tẽedame tɩ na wa manegame. Tʋʋmã wotone sẽn yaa naana meng zĩig ka be ba sẽn yaa fonctionnaire be me ka naana dɛ yaa fo sẽn ka be zĩig ning bala la fo tẽ tɩ bee zaalem fo sẽn be n zĩig ning fãa fo sãn keng f meng bala fo getame meng t'a tʋʋm na pa wat n le ya tooe. Bala mam wa kaende 99 yʋʋm sẽn pʋgd rẽnda mam menga rat n lebg zenkuli sẽn wugd keelem la bon moi n zĩndame n sʋk meng n ges yaa bõe tɩ nebã bɩ a pʋgẽ tɩ mam ka tõe n zĩnde yẽ mam me tõe n zĩndame tɩ n kele n kos wẽnd sõngre n zĩnd bala n na n tall n talle tɩ wa ya sõma rũndã wala la a wakat wã yaa sẽn loog la n sakd yẽsga a wakat wã ra ka nan ye bala tɩ bõe rɩ moã meng paam n dɩ tɩ pʋgã pilla f tʋʋmã menga rẽ toogo. Mam sẽn wa n sɩng mam secrétaire public wakat wã n zĩnd tɩ mam ordinateur sãam mam imprimante sãam mam photocopieuse sãam mam tʋm teedã fãa sãamam donc mam sẽn ta n kẽ roogẽ wã ned sẽn wa n dat n maan photocopie mam dɛɛgdame n lik mam yaka nengẽ n maan n kõ sẽn na yɩla tɩ tʋʋmdã yaa wa tʋma mam doogã pʋgẽ la ligdã yen kõ mam n likd n kõ yaka la fãa get n yaa wa gãemse la pa gãemse puisque mam tõdg n tõm pa na zĩnd zaalem ye la mam da maan neb nins sẽn da tʋmd maamã yet a ka ne ka sẽn pa yãk ninga mam na n lebs roogã wẽega mam na n ninga wẽeg roogã noore n bao grillage n ningi n sẽed nemd n koosdẽ tɩ Wẽnnaam sõngẽ tɩ mam rao wa ta n kõ mam ligdi n dépendre mam tãm tõog n daa tʋm teedo na n lebs n yõgend tʋʋmda. Tʋʋm buudã fãa tara nafre la bee ne fo sẽn na n kẽnes tʋʋmdã to-to tʋʋm-tʋʋmdb nins tõnd sẽn pẽnegã kõo tõnd rẽ kaseto bãmb sẽn tall dabaar ninga b tʋʋmã pʋgẽ n dɩta yõod rũndã la b sõngd nebã taaba. La mam sẽn mi tʋʋmdã ninga mam sẽn bɩ a pʋgẽ wã a tar n nafr ne maam a le tar n nafr ne mam client mam menga mam raadensã a le tar n nafr ne bãmba bala mam sẽn maanda mam paam be yãkd n ningdem zẽedo mam paam n yõod rãmb be n daad bia to raad sã me sẽn daad n dɩtẽ wã ba laafɩ wɛɛngẽ wã fo sãn kell n tik yẽnda yembr bala yɛla pa yɩ tɩ kẽeng f zugu ye. A yõod pa tõe n sɛ ye bare wala tõnd sẽn zɩ ka moasem wã yaa fo yaa fonctionnaire m gũud kiu-kiu kũum wala tẽn kũum n yika sã n ges Burkina Faso neb nug tʋʋm rɛmã gill fãa ba sẽn dig neb nins fãa waka wã sẽn yaa mansõ mécanicien menuisier ba waka wã ba be tẽngã pʋgẽ tʋmd wa la sẽn pa tar tʋʋm rẽmba bãmb la me sor zug n bõosd ba la nug tʋʋm soab pa tõe n bõos yaa tõnd menga n pa tar maa meng ne tʋʋmde nug tʋʋm soaba a yõodo Wẽnnaam yentãag bala me a yõodo yaa m tẽed nasaar tẽng neb n be beene yaa fonctionnaire rãmba la yaa nug tʋʋm rẽmba nind koodame n paamde la nug tʋʋma mécanicien baa ba rig tõnd ka mosã tõnd zoe n kẽng yaa ma kẽng zamaana tɩ Côte d'Ivoire yaa mam tõe n tɩ zĩ nin garage n manesa mulse wɛ m tõe n yɩ chauffeur n zot nin mobile wɛ la fo n tar gʋlsga yaa hal n na n kõ fo seb tɩ gʋls neb n zot tɩ fo na n gʋls yaa sẽn gʋls bõe baa nasaar tẽngame sẽn geta tɩ nug tʋʋm sɩd sẽn yikra ne mobilsã wiid n zot fãa yaa nug tʋʋma. T'a tracteur nan fa sẽn tũud fãa nug tʋʋm nu tʋʋm a yõod to ka be ned pa tõe n dɩ a yõod n sa fo raood pa tõe n dɩ a yõod n sa ye nu tʋm bũmb fãa pʋgã ne yẽl la pipi. Mam sẽn ne yõod wʋsgã pʋgẽ bala tɩ bõe mam maanda soab rũndã rũndã wã a zãada maam a sõngda mam tɩ mam zãad neb a taaba. Je me sens à l'aise, n ka ya sõma ne maam, wala la mam sɩng m mengã tʋʋma pa pid yʋʋm menga la mam da motɛɛre mam wa n tʋmd m toora pa pid yʋʋm la m da motɛɛre 2007 ne moasd sã n na n gese a ka yɩd yʋʋm 17. Bon, la m tõe n pẽga wẽnd tɩ bala m tara m toor n zak n gãyã m tara mobil n zẽkd m karga m ka yik n mak n na dépense ninga tɩ yaa zoe n tʋg n kudg ned kãng tɩ sõngma. Bon, zule kãng nan ka paam be, wala ned ka tõe yɛla fãa yella m sẽn tõe n maal bũmb ninga n pẽgda wẽnd rẽ yĩnga. Tõnd kẽndã pʋgẽ d bãngame tɩ fo sẽn na n yik n wek f meng n bao n paam bũmb ninge wã ne fo sẽn na n zĩ fo zĩig n tẽed tɩ ned wa kõ foomã pa tar daar n yɛɛ yembre. Bõe yĩnga tɩ tõnd tar laafɩ la bãngrɛ la d zĩ n teeg neb a taaba. Rũndã rũndã ned ra tɛɛga toe wẽnnaam sẽn tõog n kõ fo yõora n kõ fo nusa n kõ fo naowã kõ fo tʋba fo yĩngã wil fãa fase wil yɛngã fãa yaa tʋm teoogo sẽn deng tɩ d ra gom tʋm teeda taabã goama ninsaala woto mengã izi ne gilli. Donc fo sẽn dog ne yõora bãng tɩ fo zoe ya izin n kẽnda makre fo na n yẽem tɩ komsã ninga a tʋmda tʋʋma menga ned ninga sẽn yaa normal sẽn pa tõe n maane rat yam tɩ a faabame tɩ yẽ yĩngã yaa usine wa mam sẽn yel tɩ looga. Donc fo ye tar tags kãngã tɩ fo zug wã tɛka fãa fo pa na n kong fo sẽn na maan ye. Fo sõmba me n deng n yiki fo menga yama n tik bũmb ninga tɩ fo na maana fo reng n concentre menga nebã sã n wa get n tɩ fo tʋʋma y yõoda tɩ tʋʋma la tõog ka ye b na n sõnga lame. N tagsdame tɩ nika fãa sẽn yiki n kẽng menga n tʋme a paamda rẽnd rɩta a yõodo yẽ sõog bõosga bõos n dɩ la zĩig wã yẽ la maam gomda tɩ no sõngrã yẽ tõe n bõosa sõngre t'a soaba accompagne fo fo tʋʋmdẽ a soaba mengã sã n ne tɩ fo sɩd tʋʋmdame tɩ fo tʋʋd n tɩ kẽede a tõe n le ket n sõngd fo yãsa. La yẽ fo n na n sake fo sã n pa sak moasã n wat n wa ne fo zoet n pʋgd n bõosdẽ fo n bõosda soaba a maana wãn n paam fo pa tõe n maala woto ned sã n yik n tar nusa yiib n tar nini tar nao la tar laafɩ bon n pa teeda makr bũmb maaneg n konge wala wẽnd rɩka fãa n kõ tõndo tõnd moasã n sõm n tẽbe tɩ wẽnd sõng tɩ d vɩɩmã manege. Fo sẽn tõog n bãng rẽnna tɩ yaa fonction publique tɩ yaa privé tɩ yaa entrepreneuriat tɩ yaa ned la fo na n tʋm n kõ wẽnnaam kõ fo teed nins fãa fo sẽn tõe n dɩk n tʋm tɩ naf nebã fãa fo sẽn tõe me n dɩk rẽ sɩd ning na-kẽndr pʋgẽ t'a na n naf nebã fo na n dɩ a biisi fo na n dɩ a yõodo. Tõnd sã n dat n kẽ entrepreneuriat wã tara na-kẽndrɛ tõnd sẽn tʋg n dɩke rɩlame tɩ kõom menga la yõk n meng zĩndi koeeng bɩ bũmb woto pa tog n zĩnd ye d ra bao nana-nana wã tɩ loog ye sã n maan rabeem me pa na n sɩng bũmb ye. Entrepreneuriat wã a yaa tʋʋm sẽn yaa toog donc fo sãn na n kẽ rɩlame tɩ fo kẽ ne fo mengã fãa ka segd laas ka segd n zĩnd tʋʋmdã pʋgẽ la fo sãn dat n kẽng taoor me sãn ka beene fo n na n kẽng n tɩ zĩnd tɩ ned na n koal n kõ foomã soaba fo ka tõe n paam n kẽng taoore wa fo sẽn na n maand f toor n nug tʋʋmdẽ. Nika fãa ne tagsgo fo neb mam yaa neb sẽn be n karem n zãag lebg wa be koosmã pʋgẽ lebg n be baoobã pʋgẽ wɛ tõe me n pa yɩ seglg wɛ rũmsã gʋʋlg beem wɛ zutã pãneng beem wɛ sẽebã beem wɛ koosmã toor-toor bʋ-yoodã buud toor-toor beem wɛ baa zĩ-biisã meng n be tõnd kẽnd n daar zĩ-biisã yaa neb n tar diplôme dãmb meng n lebg n kẽng n koosd wɛ la fo sã rɩ-beoogã n dɩk n kõ la fo loog ekɔl la wɛ yẽ fãa pa sõngde. Fo karemdame baa fo bɩ ekɔl wã bɩ fo modgame tɩ fo sã n wa paam vɩɩg bilfu bɩ fo kẽ nug tʋʋmdã pʋgẽ. Fo sẽn tõeme n karemdẽ la fo maandẽ soaba. Par exemple, wa vacance namba ya b tõeme n tʋg maand wa salon de coiffure, zãmsd bũmb to nug tʋʋmda quoi, n na yɛla la tõog sõngb après baa ka wa pa yãk ninga bɩ ka yãk ninga quoi. Bũmb fãa yaa courage yɩ f zakẽ wã meng n kẽ tẽngã fo sẽn yɛɛsd tɩ b na n põn fo sore zugu fo na n pa zakẽ yiki mamse baa fo mams n loe yẽbg le mamse fo mamsg pʋgẽ bala Wẽnnaam pa tõe n bas fo zaalem ye parce que Wẽnnaam miid fãa tĩiri Wẽnnaam tõog yɩɩda gouvernement ned ning sẽn wɩkd meng fãa Wẽnnaam pa na n base. Yaa ned fãa yãka zug ne nana nana sẽn be zĩig ninga sõma ka be be nana n be zĩig ninga b na n belga fo me kẽes yell pʋgẽ bala. Mam me sẽn tõe n saal koamã fãa ba leb poore image rãmbã sẽn geta la y bãng tɩ portable rãmb ne sẽn geta yaa nug tʋm rɛmã maane tɩ fo zĩnd fo Facebook namba n barad n tʋm yaa to zãma na n leb poore bũmb ninga n tar tõnda yaa rũndã rũndã fãa sẽn ne wã yaa a pʋsg fãa yaa bõe yaa paang n nana bala paang n nana bala fo sã yik n tɩ kʋ nedame na n kõ tus piim na n kõ tus pisi mais après tɩ chuusã n kõ tus pisi a tar tɛk wa la sẽn bao nana soab yẽ sã n paam weef ninga sẽn zĩ n paam million yi million tã weef la a tʋrenda tɩ yẽ tʋk ka be na rɩk bũmb n me zaka a pa na n maan yẽne a zʋm weef zugu baa tɩ b me zaka n bɩ lig sẽn sa nu tɩ b koos zaka tɩ yẽog ket n tar pãnga yel yĩm tɩ yẽog na n sɛɛm pãngã na n sɛɛm mam me n bõos fãa koamã leb poore. La b leb n bãng tɩ kolem-koa yeelame tɩ sẽn noom pa rɩ tɩ zukal kõt pa wɩng ye tʋʋmdbã be rũndã fo sẽn yikd n tik tʋʋmdã t'a reb n yaa yõor zõga tɩ fo rɩ ye b bãngba tɩ b na n deng n namsa tʋʋmdã pʋgẽ n lʋɩtẽ la f yikdẽ la fo na n wa paama a gõgda la a bogda gilli la a sẽn yaa sõma wã zĩiga tɩ tʋʋmdã tõog n kẽng taoore. On dit vouloir ce pouvoir. Quand on veut un peu. Ned sẽn nid pãng fãa wẽnd dĩng Wẽnnaam basa soab zaalem ye la pam yɩda kãar yã wẽnd tʋʋmde la tʋmde yãnd pa tɩ yɩ dũniyã tʋʋrg n yite wat kãn yãnd pa paamd foe la f sãn gãe wã sãn dõone tɩ lɛɛr pa ta nande moos yeelame yaa sõor sãn yik n mik ned ning n gãe fãa a pa kẽnd taoor ye sõor tɩ sõora mik foe. D bas rabeem la d yik n sẽbgd kallɛ la d ra bas raood ye tɩ bõn-sõngõ la bõn-neer paoong yaa toogo sora wʋgmame a pida ne lagsg la bẽdsɛ moos yeelame tɩ f sẽn bʋd la f kẽebda d ra zĩnd n koll tɩ beoog ye d yiki. Africains, réveillez-vous car c'est pas trop tard. Vous mes sœurs africaines, réveillez-vous car c'est pas trop tard. Réveillez-vous, réveillez-vous, réveillez-vous car c'est pas trop tard. Réveillez-vous, réveillez-vous, réveillez-vous car c'est pas trop tard. Babylone nous a volé, Babylone nous a pillé, Babylone nous a niés, mais Africains, nous sommes toujours là. 1441, c'était mon aïeul. Il a fait de lui un esclave. 1945, c'était mon grand-père. Le tirailleur fait chair à canon. 1958, c'était mon papa. Son indépendance a été grugée. Et aujourd'hui, la mondialisation, ma jeunesse semble désemparée. Mais réveillez-vous, réveillez-vous, Réveillez-vous car c'est pas trop tard.